edukasyon. Candon City Division, tara na! Naimbag nga aldaw kada kayo amin nga agad-adal, naganna, ken amin ang makaimatang iti daytoy ang naisagana eleksyon. Maayatan kami ang mangawis kada kayo amin nga agbuya ditoy Tirad Pass Network, DepEd Candon City Teleskwela, kanlungan ng kaalaman, tungo sa kahusayan at kaunlaran. Tara na! Siyak ni Maestra Jonah amang kadwa kada kayo daytoy nga episode ti Mother Tongue para iti may katlo at tukad. Naibasar daytoy eleksyon iti most essential learning competencies when numelks nga identifies metaphor, personification, hyperbole. Kalpasan daytoy eleksyon, manamnama umuna, masukisok ti kay papanan ti figura ti pagsasao a metaphor when no pangyayari. Sakbay arugyan tayo, at dabasaan tayo amay sa dialogo. Ngem sakbay abasaen tayo, at dadagiti nasken nga aramiden, no kabayatan nga agdingdingeg iti panagbasa ni Maestra. Anya ka di dagitoy? Wen, osto. Umuna, agtugaw anasayaat. May kadwa, awaten ti istorya. Ken may katlo, sungbatan ti husto dagiti saludsod ti mainaig ti istorya wenno dialogo. Denggen nga ruden ti dialogo. Pansinen dagiti naugedan a balikas. Cedric, nabuyam di interview ni Angel Locsin idi Rabii? Wen, nabuyak Karen. Nagpintas si Suna niya. Tipintas na ket sabong nga rosas. Wen nga rod. Wen agpayso, nagsingpet pay. Isuna ket anghel, gapo iti kinaman nagtulong na. Stuka, aglalo idi tinulungan na dagiti taga Marawi, malagip mo. Talaga anay bagay ken kuana tinagan na nga angel. Nalaing pay nga artista. Wen, stuka. Isuna ti Vilma Santos iti kabarbaro a henerasyon. Manmano ti tao akas ken kuana. Mayat atuladen ti kinasingpet na. Naiyarig ni Angel Locsin iti sabong a rosas saan kadi? Naiyarig pa iti maysang anghel. Ken naiyarig ken ni Vilma Santos, susto kayo. Anya tinapansin mo kadagiti balikas nga addauged na. Among kaditi awag kadagitoy? Wen, figura ti pagsasao dagitoy. Ket maysa a figura ti pagsasao ti adalan tayo tatta nga aldaw. Isu daytoy ti metaphor wenno pangaring. Ti metaphor ket maysa a figura ti pagsasao a mangyayarig ti tao wenno banag iti sabali asaan nga usaren ti sao a kapadpada wenno sao a kasla wenno kas ti pagarigan. Umuna, sabong a rosas ti kinapintas na. Anya tinausar a metaphor? Usto, sabong a rosas tinakayarigan ti kinapintas na. May kadwa, isuna ket anghel gapo iti kinamanagtulong na. Nya nakayarigan na? Anghel, usto. Anya tinausar nga metaphor? Anghel, gaputa, naiyarig iti kinamanagtulong na. Ken may katlo, isuna ti Vilma Santos iti kabarbaro a henerasyon. Nakayarigan man ni Angel Locsin? Vilma Santos iti kabarbaro a henerasyon. Kitaen dagiti sumaganad a pangarigan. Kitaan tumuna ladawan, may sa atigre, may kadwa aladawan, tatang. Tigre, idi nakaunget ni tatang. Naiyarig iti tigre, idi nakaunget ni tatang. May kadwa.
tinasingpet nga anak ko, iti mansanas kadagiti mata. Nakayarigan na tinasingpet nga anak, mansanas kadagiti mata na. May katlo, kitain manen dagiti ladawan. Ladawan ti balitok, ken ladawan ti mula. Presyo ti balitok, ti presyo ti mula. Nakayarigan ti presyo ti mula, agpaiso, presyo kano ti balitok. Laglagipen tayo ubi. Ti metaphor ket maysa a figura ti pagsasao ang mangyarig ti tao wenno banag iti sabali asaan nga usaren iti sao a kapadpada wenno iti sao a kasla wenno kas iti. Aramidan tayo man nga rod iti sumaganad. Anayen dagiti patang babaen ti panangusar kadagiti sumaganad a metaphor iti uneg ti kahon. Kitain tayo dagiti metaphor a pagpilian. Umuna, boses ti pusa, may kadua karayan, may katlo mansanas a nalabaga, may kapat rumimat-rimat a diamante, ken may kalima na bukel a kapas. Umuna, ti boses na ket blank gapu ti kinasinggit na. May kadwa, dagiti ulep ket blank. May katlo, dagiti pingping ni Maria ket blank. Maikapat, dagiti bitwen ket blank. Ken maikalima, dagiti luwa ni Jan ket blank anagayos iti rupana. Ikang kayo nga rod iti 2 a minuto amang sumbat kadagitoy asaludsod. Kitain tayo man nga rod ti sumbat na, umuna, ti boses na ket, boses ti pusa tanasinggit, na laing. May kadwa, dagiti ulep ket, nabukel a kapas. May katlo, dagiti pingping ni Maria ket, nalaing mansanas analabaga. May kapat, dagiti bitwen ket, rumimat-rimat a diamante. Ken maikalima, dagiti luwa ni Jan ket, karayan anagayos iti rupana. Padasen tayo man daytoy.
Ikan ti check sakbay ti patang no nausar ti metaphor ken X no saan nausar ti metaphor. Umuna, ti baybay ket maysa a toro a nadawel no tiyempo ti bagyo. May kadwa, ti papel ket dot-dot ti kalag-an na. May katlo, napintas ti bado ti modelo. May kapat, awan ti malpas ni Mary at trabaho, gapo ta isuket na kaidda a patatas. Ken maikalima, ni Maria tilinglingay ti mata dagiti naganak ken kuana. Ikang kayo iti 2 minuto amang sungbat. Dagiti sungbat ket, umuna, check. May kadwa, check. May katlo, X. May kapat, check. Ken maikalima, X. Mano kaditi na alam? Very good ka no talo ag pangato ti score mo. Great job! Pakidulin dayta nagsungbatam a papel ta iraman munto dayta iti portfolio. Naawatan nyo kaditi metaphor? Ulitin. Ti metaphor ket maysa a figura ti pagsasao ang mangyarig ti tao wenno banag ti sabali asaan nga usaren ti sao a kapadpada wenno sao a kasla wenno kas iti. Dagitoy ti referensya ken nagadawan tayo ti leksyon. Ket sapay la kumaubing ken amin a nagbuya ta adda na adalyo iti daytoy a leksyon tayo. Agyaman na, siyak ni Maestra Jonah ang mangibati iti pagsasao, dagiti natulnog nga anak, mang tedragsak ken namnama ti masakbayan.